Ministériu Turizmu Ambiente antes ne'e liuhusi Diresaun Jerál Ambiente implementa programa Kompetisaun Nasionál Suku Saudavel iha munisípiu Dili. Tanba ne'e, iha sesta semana ne'e, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia no Turizmu Francisco Kalbuadi Lay distribui prémiu apresiasaun ba manán-na'in suku saudavel no halo lansamentu portál ambiente ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensoens Dili. Diretór Jerál Ambiente hateten, distribuisaun prémiu ba suku sira sai hanesan motivasaun hodi garantia nafatin suku moos no jestaun ambiente, liuliu biodiversidade, inklui jestaun lixu iha suku laran. Prémiu Habale Ambiente ne'e hanesan prémiu ida ne'ebé aas liu iha ministériu, iha nivel ambiente ninian. Entaun, ohin tempu ida ita atu halo atribuisaun ba suku neen ne'ebé tama klasifikadu atu hetan prémiu ida-ne'e. Portantu, atribuisaun ida-ne'e ohin ita-boot sira haree, husi primeiru lugar sei hetan taxa rotativu ida, taxa permanente ida, osan 5000, no mós sertifikadu de apresiasaun. Sasán sira-ne'e hotu atu apoiu ba suku sira, motiva suku sira, hodi nune'e suku sira bele hadi'a an di'ak liután, liuliu sira-nia atendimentu públiku, liuliu sira-nia jestaun ba ambiente, oinsá mak kuidadu rekursu biodiversidade, oinsá maka halo jestaun ba lixu, hodi nune'e ita suku ida-idak hahú book an atu suku promove sai suku ne'ebé moos, saudavel, hodi ema bele hela ba. Atividade ida-ne'e ita halo tanba tuir peskiza ne'ebé ita halo iha munisípiu Dili de'it, loron ida ita prodús lixu 303 toneladas kada loron. Portantu, lixu ho montante hanesan ne'e, 100 toneladas liu ita lori ba tibar, iha 20 toneladas hanesan ne'e ba resiklajen, inklui besi tua sira. Restu husi ne'e, lixu sira-ne'e soe namkari iha arredores públiku sira, iha estrada, i kuandu udan mai, lixu sira-ne'e hotu tama iha valeta, halo valeta entupidu, i depois hamosu inundasaun, ita povu rasik, ita populasaun, ita mak sofre ba aktu sira ne'ebé ita rasik halo. Manán-na'in primeiru lugar 5000, segundu lugar 4000, terseiru lugar 3000, kuatru até sestu lugar 1000. Portantu, sira além de osan de'it, sira iha prémiu permanente, sertifikadu apresiasaun ba sira, sertifikadu ida ne'ebé ke Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru mak asina direta. Iha kompetisaun ne'e, suku Mantelo Laun mak sai klasifikasaun primeiru, tanba ne'e xefe suku agradese ba nonu Governu Konstitusionál bele organiza programa referida. Ohin ita simu piala rua, ida rotativu, ida permanente, no ho montante orsamentu 5000 dólares ba kada suku sira. Entaun haree ba orsamentu hirak ne'e, hanesan xefe do suku, simu osan hirak ne'e, la signifika xefe suku atu utiliza. Maibé, iha obrigasaun, devér tomak, halo komunikasaun fati ita-nia komunidade, para atu haree parte balu ne'ebé seidauk halo, ita obrigasaun tomak atu kontinua halo. I haree mós ba iha ita-nia atividade ne'e rasik, bele fó mós motivasaun balu ba ami xefe suku sira, para atu nune'e bele kontinua hadi'a di'ak liután, ami-nia suku ne'e bele sai furak iha tempu sira tuirmai. Iha kompetisaun ne'e, suku neen mak sai manán-na'in mak hanesan: suku Mantelo Laun, klasifikasaun primeiru, klasifikasaun segundu, suku Grisenfor, klasifikasaun terseiru, suku Bidau Santana, klasifikasaun kuartu, suku Vera Cruz, klasifikasaun kintu, suku Manleuana, no klasifikasaun sestu, suku Uenunuk. Aleinde ne'e mós, Vise-Primeiru-Ministru halo lansamentu ba portál ambientál, nune'e bele publika informasaun sira liga ho asuntu mudansa klimátika, problema ambiente, problema biodiversidade no tasi, atu nune'e públiku bele asesu.